Numbers bung 8. Khawnvak koihna. Huan Toupan Mosi a houpih a, Aron houpih inla, a kiangah, Khawnvak na det chiangin khawnvak sagihten sathau khawnvak koihna malam a tat vak ding uh ahi, chiin. Aron in huchibangin a hih a, Toupan Mosi thu a piak bangin khawnvak koihna malam ah khawnvakte a de hi. Hiai khawnvak koihna ahihleh dangkaeng a sekthoh chi ahi a, a mungbul akipan a paktan a sekthoh ahi. A lim Toupan Mosi a etsak bang gei a khawnvak koihna bawl ahi. Levite siansakna leh latna. Toupan Mosi a houpih a, Levite Israel suante lak apan hihtuam inla hihsiangthou in. Amaute hihsiangthou dingin hichibangin na hih ding ahi: a tung uah sawpsianna tui sung inla, a pumpi tengteng uh metsak inla, a puante uh sawpsiang inla, kihihsiangthou sak in. Bawngtal tuai khat tangbuang thillat thau toh hel tangbuang nel mahmah toh lasak inla, khelh thoihna dingin bawngtal tuai khat dang leng na kaisak ding ahi. Levite kihoupihna biakbuk bula pi inla, Israel suan omkhawm tengteng kigawmkhawmsak vek in. Levite Toupa kiangah na lan dia, Israel suanten Levi tungah a khut uh a nga ding uhi. Huchiin Aron in Levite Toupa na a sep theihna ding un Israel suante minin vei thillat Toupa kiangah a lan ding. Leviten bawngtalte lutang ah a khut uh a nga ding ua, Levite adia kilemna bawlna dingin, khat khelh thoihna dingin, khat pen halmang thillat dingin Toupa kiangah a lan ding ahi. Levite Aron leh a tapate ma ah a omsak dia, Toupa adingin vei thillat dingin na lan ding ahi. Huchibangin Israel suante lak apan Levite na hihtuam dia, huchiin Levite kei a ahi ding uh. Huai khitin Levite kihoupihna biakbuk nasem dingin a lut ding ua, nang amaute na hihsiangthou ding, vei thillat dingin na lan ding ahi. Israel suante lak apan kei a tuam dia seh ahi ngal ua, sul hong tengteng Israel suante ta masapen tengtangin kei adingin ka nei ta hi. Israel suante laka ta masapente mihing toh ganta toh kei a ahi him uhi. Aigupta gama ta masapente ka sihsak laiin kei a tuam dia ka sehsa ahi. Huchiin Israel suante laka ta masapente tangin Levite ka nei khinta hi. Huchiin Israel suante tanga kihoupihna biakbuka nasem ding leh Israel suante mun siangthou a hon naih ua leng Israel suante laka hi a lenlouhna dia lemna bawl dingin Israel suante laka pan Levite Aron leh a tapate ka pia ahi, a chi hi. Huchibangin Mosi, Aron leh Israel suante omkhawm tengtengin Levi tungah a hihta uhi. Levite tungtang thu ah Toupan Mosi thu a piak tengteng bangin a tung uah Israel suanten a hih uhi. Huchiin Levite siansak ahi ua, a puante uh a sawp ua, Aron in Toupa ma ah vei thillat dingin a lan hi. Amau hihsiangthou dingin Aron in kilemna a bawlsak hi. Huai zohin Levite Aron leh a tapate nuaia a nasep uh sem dingin kihoupihna biakbuk sungah a lut uhi. Levite tungtang thu ah Toupan Mosi thu a piak bangin a tung uah a hihta hi. Toupan Mosi a houpih a, Levite tantuam hiaite ahi: kum 25 chiang tunglam in kihoupihna biakbuk a na a sem ding uh, kum 50 a upaten a nasep uh a khawlsan ding ua, na a sem nawn kei ding uh. Himahleh khawmpite biakbuk kep thu ah a unaute uh khut a huh zel ding ua, nasep zaw a sem nawn kei ding uh. Hichibangin Levite nasep na gelsak ding ahi, a chi hi.